pathenin tu ni nikhopata ai mu sawa itoh I tham nau sula hinkho igi sa boi na howa ke sa boi zom jing thei na laiza hinkho dam na phat pha ai pi wa pathen ben bit na I chan zalun pathen I thangwa ubina he tu lai ta ahin kum sang ni le som ni le thum mail ha ko na galat tol hin towa thina la man na tam pi hin towa in la lo tam pi dal ha wa yan thai ha sa na sa ta I thu nau ban zamin tu hin ne la cha ha sat na sa ta dinmun eung thung ki rovin a hi le hinkho hi a ha sa le jengin hitabang dinmun idin layo hin la buzi pan pakai chu kel ngoi china ei chingpa ahin keima la sampo nge atin aban lam ku ivet swa hi le Thina Phaicham Jinglah Jotpa Jongleng Eilhon pi zeni ma ka ging pui ati khu kalung thim sunga nasata in alangin ijil in hinkho lamlhong IJOT naova Thina Phaicham Jinglah Jotpa tabang hinkho inei lai ta o hi jongle PATHEN IN EILHONPI UVE ti pa hi kasaido no mina he aiche sam som ni le thum na hi David Jing'E ti ita sanun ale leng David chu koham ti ga veleo hen judami jesi kiti mi pa chate hola ama chun cha pasal gate ani ake sayin hiche hola chu David hi aneu pen heti imu vinei chule David hi chapang cha hi akun thungai ta chule apa lung tu ta ahi ding ta sanaomin apa kel ngoi ching na anapan thu Bible imu win chule a ute ho sol sipai ti chu Israel nam veng bit dinga sipaya pangho an tha dingin apan anasolin hitia a ute ho koma anachi laihin igeldoh piu Philistine mi pa mi hat pa Goliath kitipa in pathen mi te noise ta a ho na ho agaza do chun hechi chapang cha David chu alung nal he jengin hedi chun ipiti pathen hapalo cheptan lo hingjing pathen ho lo khanin hitia hi hingjing pathen ho noise ta abol hamti pu na chun pathen hat na sungin Goliath chu anakidin te pi in galzona anane ti thusim imu wina hi hicha kon chun pathen in ma hen pujin Israel leng ani channa sol khelding in pathen in Samuel mangcha in David thau ananu thusim imu win hedi chun hat ahung che chen David hi Israel te leng in ahung pangta na hi hejilai sam saji nahi ama hinkho nunung lama a hinkho pathenin ma apui dan avet le heche apa kelngoi achin laiza apa kelngoi achina aman kelngoi te ho aven bina apui hoi bangachun pathen ama hinkho jong achingin aveng bidin apui hoyeti amu chit na aku na chu heche lahi ahinji ahi ding ta sanau minahi hijahin David in pakai chu kelngoi china ai chingpa he in aile kelngoi hi itabangan cha ham ti tham cha he ga sei bediu ka dejin kelngoi kiti hi gan chala a gan chanun nem pen in jonga ki sein chule ama le ama ki hu thailo gan cha hin hiche in aching avesuya pangho chunga kingamai gancha ahi hechi kelngoi hi achingpa o phate cha a angaya hechi achingpa en apui nadung zuya chu chi kalso gancha ahi chule kelngoi hi molecular akitin tidan chu
amit ni anei wanga khu amit ten ahin khat mun khat ave khom theina capacity hi 40 to 60% bep ahi akitin atam zo hin ama hi amit te ni hun achang changa thilavet hje khun a na khun 270 to 360 degree ho hi amu thein ahin la amit khanin thil avet ahi je chun thil mu saw na hi anei zo pu ne akitine mi hing hi kelngoi to bang lovin imit te niu hin avet na khat mun khana avet khom the binocular hi zewin mun saw ta zong imu pawin agi sei na achun amit phata mi chim ta ho hin kilometer ni lam zong hi ni lam chan imu pha wina ki sein a hi wangin la kelngoi hin nai cha meter som na som gu ti la beb hi amu pha zawin agi sei ne hi chi in kelngoi hin ama su se the hung ho zong amu pha pun chule hoi lai muna ne ding ham hing uma ai lo la don ding pi umam ti zong ake mu pha pun hi chi a chu apu pa achingpa chunga kingama achingpan apui hoina dung zu ya ju chi a apu pa o hi khothige a angai a hi chi in kelngoi le achingpa hi pathin to eiho kite ka na in jong pakai je su thuil na jong mun tampi emovin pakai je su ama kelngoi chingpha a hi aki seina bana ka kelngoi hon ko o a hei ti in zon bung som chang som ni le sagi na chun ka kelngoi ten ka ogin azawin ken jong amoho ka hen amohon ezu yui ati ne itabang gol hin kelngoi to achingpa relationship tabang hin eiho ta san chate le pathin hinkho jong hi te ka na tampi bible ai mu wine hi azi chu eiho jong kelngoi bangin jing kho mu pha yum povin chule thai ni ai pi hung thung ding ham he povin chule khowaya ipi hung thung dam he povin pathin ta san na makhoding plan ikisiam mayu ahi zengin ahi wangin ipi hung thung ding ham ti koi macha jing kho mu pha elol ahung thung ding thil mu pha yum povin hi hiche in eiho hinkho jong kelngoi achingpa akinga bangin eiho jong pathina ikinga deu hi thil poi mota hi ti hi aga ta lang no mina hi hicha hin mo davidin pakai chu kelngoi china ei chingpa ahin keima la sampo nge atin aman ham hingdum la kelngoi kolin ei kol sa zin kiling lowa tuive na pangdunga ei puile atine hi kelngoi achingpa nung phata azuile kelngoi adinga bitna ahi bangin eiho hinkho jong pathin ta sana pathin lagau ki puisa hinkho imanohi eiho adinga jong chamna lungol na heche tuive na pangdung ai lo la kiling lowa tuive na pangdung ai puile ati hinkho chu eiho ajong he thei ding hi ti seido no muna he abana chun pakai jen katha akido sa kidin akitep sa bangin lamdi zenga ei puje atine eho hinkho jong ichol ko momin lasam ko momin kinep na beya ko momin ahin la pathenin kinep na tha chule tha ei pejeng wene hi verse 4 na chun Thina Phaicham Jinglah Jotpa Jongleng ati in hijahen Thina Phaicham ati hi Hebrew pa wachun salmavet akitin hijitu deep darkness tina hin ei pawa muthim thangkhal iti diwham hichi thute ka pau chenga hin
vet sa na in Hinkho a gen thei ha sat na itu ho hi mutim thang khal ki he ti in te ka na isei jiwin ehon hiche mutim thang khal ti thute ka na iman bangun Hebrew te jong hin hiche salmavet ki ti hi thute ka alo la pau cham tu alo la phrase tia hi aman jiw hi Hinkho gen thei ha sat na alhun pet alo la atu ho hi hiche salmavet ti chu mutim Hinkho to alo la mutim to ate ka jiwin hi aba na chun na ting golin ne hongin namal zolin ne thamun nai ati nei eche ting gola ki ti ting le ki ven bit na chule ki thunun na protection discipline in akemang nei vet sa nan kel ngoi ching pa en akel ngoi ho lam pela achi ding ting le heti chun amola hin lam dia achi theina ding win a hoi jin hi eiho Hinkho jong pathin do ma na ailo la pathin dei Hinkho a ko na ipam pe ding ting ule gen the ha sat na Hinkho wa alhun na kum om zin hi che ho chu pathinin eiho got now hilovin alung dei bang Hinkho imanwa chule alung dei bang Hinkho i hin di theina ding wa pathinin ei pui hoi now ahin zong ana hizi na hi chuban le aban chi ve na hi le namol zolin nei thamun nai ati in hiti hin hichi mol zol khiti hi isaitan kiven bit na kithunun na ahi na bana gulatang ahi lo la asu se thei ho wa ku na kiven bit na hi je chun kel ngoya dinga apupa mol chu ama adinga jong kithunun na ahi na bana chun ama adinga mun jong heti isei nom na hi chuban le kamel mate masang jenga jong kane ding do khanga nei lui pe in atin English version chun in the presence of my enemy atin hichi vet le hichi kamel mate masang ati pa hi kamel mate la jenga jong kitile a meaning pa hi pa mu che thei be ding in kagelin kamel mate la jenga jong kanne ding do khanga ei lui pe atin hi hichi ahin verse 1 apa na fall na hin David hin kel ngoi to aching pa hichi relation ahin ama to pathin ki ka hi express abolin chule verse 5 na hin kane ding do khang nei lui penati hi lengte in sunga ailo le pale cha hiche do khanga anne ki lui ho hi alung thim sunga ala ahi ding ta sanomin hedi chun kamel mate la jinga zong kane ding do khanga ei lui pe ti hi gen thei ha sat na itu lai jing in jong pathinin ei pin ingai chat ho ei wa un chule ama hin imamo ho ei pe jing ve ti pa hi asai do ina hi hecha hin kamel mate zo se azovin chuzovin kane ding do khanga ei lui pe ati pu ni kamel mate la jenga jong atin hi in the midst of my enemies hechipa hi ivet na hele eiho Hinkho jong gen thei ha sat na pa hi IJOT na wa hin pathinin pi win hechi gen thei ha sat na azong hin pathinin Eilhon pi win gen thei ha sat na lai ta azong hin pathin phat na mu ding o me ti pa hi igeldoh thei yu nei hechi a ab inni adiu do khanga ai lui pi ati pa hin pathinin eiwa na pawa sei do in abana jan kalua thau ei nu penati hichen I chana pathinin ei kho sawam ti na pa hi sei do in hi tu khangin thau la na thei machine zat om pharin thau hi aha sabe se tapun ahin chilai pha na chun thau extract ball na thei machine ana lo hi je chun thau la do ki ti chu thilbai ana hi lawai
hichi chun thau ahin chule adi isana thau gimnam tui kiti ho lu a nu thei kiti ho hi mantam ta haji chu aki bol ho chu thilopi ta ta significance nei ta ngena thil anake mangcha ahi le vet sa na in hiche anabol labu anaji David Zing Zong pathenin leng dinga thau nu dingin leng dinga anathen chun thau nu dingin Samuel anasolin ei hichi hi ivetna le I chana thau kiti hi thilman tamham ti imuthayun hichi thau kinu kiti ho chu pathin deil han na chang God's favor chang ho anahi vinai heti hin kalua thau nei nu pe natin eiho Hinkho jong achang chang la Hinkho hi ikingai sit na ko momentin chule ade sanin hing hi na hin pathin dei bang Hinkho iman ting le pathin in jong ei ngai lut di satna ki gela chule Hinkho hi kilung mongin ahin pathin do ma na Hinkho ihina pathin hapalawa Hinkho inei ting le pathin in jong ei ngai lut ta lo ding ham ti hin ilungel ana umzi na hi ai wangin tu nai sei nom chu pathin I het pe hi henlang I het lo pe hi jongle pathin in ei ngai lut na wang am pa nga hi Jing'e pathin in ei pam pai pui ti pa hi sei do no min hi gem thei ha sa nei tu na jong pathin in ei lai nat pin chule pathin in ei lung se Jing'e aji chu eiho hi Genesis bung khat chang som ni lagu ma sei bangin pathenin halim la mela ase ihi vinahi God's masterpiece ihi vinahi creation account we have in pathenin ni la ha chula chunga lengwacha tui nga ai lo la thil dang tang ho hi thu a ase ma hi su ke jin ahin mi him wang ama lim la mela ama khutta ase ma hi bible imu vinahi hichi achu pathina dinga miman tam hi ve ti pa he sei do no man he aba na chun ka don ding khona le thlai ati na hi pathin in ei wa naw chule pathin phat thei bu na pa hi limited ta hello hi ning ring ta abundance ning ring ta a hi pathin in ngai cha hau hi ei pe jing nei aba na chun phat na le happy na kahin khothum kejin ei zuizin tin kahin kum khoa pakaina ka chen ding a hi tin a chai nei hichia phat na le happy na ati hi English achun surely iti pau changa mangin surely kiti hin ei pau achun ta bein ai lo la ata amongin phat na le happy nan kan kon thum ke ya ei zui ding a hi ti hi David in ana sei ne hi ipije inem etile David hin pathin mi ngai lut na amut sinin sula ahin kho hi pathinin ma apui jing ding hi det ta na ta sani ne hi chutabang gol chun eiho Hinkho jong pathinin ei piwa pathinin ma ei pui jing diu pa hi Eilhon long det tai ta san ding win ikitim nom win hi aji chu Satan pathenin alim la amela asim hin pathin bit mu in iman tamove hiche in pathin phatna le happy na hi hin khowa pathin min ei zui jing diu hi pa hi hiche Bible changa imovin chula kahin kum kho in pathin na ka chen jing ding a hi ati pa hi hichia David confidence hi pathin ata san na le pathina akingai na pa hi Eilhon jong pathin imu che ting mole hichi pathin ta san na le pathina kingai na pa hi inei thei diu chule hichi inei wa ko na che Hinkho lungmun na le chamna inei thei diu a hi ti pa jang sei no me nei hitia pathin to hon khom ho ding a chun eptm til kan khol hum ke ya ati nei eiho jong hichilei sit ta sa Hinkho pathin to Eilhon khom diu thil poimo ta ahin
hitia pathian to hon khom ho chu heji ta sa hin kho age chai ting le life in eternity tun sot hin khwa jong pathin to cheng khom ding hi ve ti pa hi isu min lo ding win gitim nom bin a he chule tunia heche bible chang nga ko na ijil thayo epiumam tel khat na a gen thei ha san na itu na wa jong pathin in eilhon pi jing'uve Thina Phaicham Jinglah Jotpa Jongleng ati nei I Hinkho hi ta san cha khat hi na a Hinkho thil phalo to lo ding ti na pu nei ahin la imu thei uchi pham tila thil phalo gen thei ha san I pi itoh hi jongle pathin in eilhon pi ve ti pa hi imu thei yu nei heji chu isu mil lo ding win jong igetem nom win hi ika naw imi thilon naw pathin in ahin pathin in eilai nat pi ve ti hi sumil lo ding in igetem nom win hi Thina Phaicham Jinglah Jotpa Jongleng ati pa Jotpa ihi je uvin Hinkho lamlhong a he Jotpa ihi je uvin heji gen the ha sat no hi I khel pha do ahung thun ting le to igen the ha sat na pau hi beita dinga hi I te hi ding sei thei pu win heji Jotpa Jinglah wa hin heji hi hung bei tho tho ding a hin la apoi mo pen ta chu heji gen the ha sana izo lai ta wa hi ei ma ho changa jot lo wa pathin to ke thon khom hi diu pa hi ekitim nom bin hi chule ani na chun Hinkho sei thailo dinmuna idin pe dun pathinin ma ei puijing ave ti hi sumil po hite in la lo ei ki su mangam pi tan chule ne la cha iki hol nau jong abeigam tan tun ne la cha ikipu na ho jing jong lampi te ho ki kha tanin ne la cha jing jong hedi chun la an ding lo khobin Hinkho enei wine hi jong le hiti tabang Hinkho I hin nawa jong hin isu mil lo diu chu pakai chu kel moi china ei chingpa hin ati pa hi pathin in pi jing'uve ti pa hi isu mil lo ding win ikitim nom win hi kel ngoi achingpa in khalaya heche hamhing lo na pha na jong akel ngoi te ana hin su theile tu ni kho a ei chingjingo I pathin win hechin ne la cha ha sa namuna jong hi e hin so diu he ti hi that tai ta san ding win gitim nom win hi chula athum na chun boina in asu se thil ho pathin in asem phat ke ding hi boina in asu se thil ho pathin in asim phat kit ding hi igen thei na ho wang overnight ti chu zan khat thu amang lo mai the hi a hi wangin pathin pha na hin puyun tin igen thei ha sat na pau hi isu mil pha do hungoma pathin na sata hin tun jangkit deu he ti pa hi that tai ta sanding win igitim nong win hi beidon itu nawa kinep na pathin ei pe theijun chule kicha to nawa lungmun na ei pe theijun chule ithau atha sam na pathin thaha na ei pe theyunei kamel mate masang jenga jong ailo la kamel mate la jenga jong kane ding nei lui pe tin la bol pan anazin hichin avet sa chu pathinin iboi naw I ha sat naw lai ta azong hin ei pi win chule ingai cha ding ho I kho dung zui win pathinin ei wa jing win ei pi jing veti pa hi sei do nom win hi chule ali na le chaina sei nom chu tuni gen thei thu naw hi a ki chaina he poi hichi gen thei na khel lama hin kinep na a na lai je hichi gen thei na khel na lama hin kinep na a na lai je min ei bol gen thei je na sata in su mang thai ding ei go Jinglah hin eiho ki ngai se pu te ai lo ming hinan ki ngai sit na thei tam pi hin hu tu jong leo hen ahin
hiche ho je ahin mang thai jing dingin ki gel pu hite ka tin ka tim nung we nahi pathin ta sana thudi thuta idin piu le pathinin aidin pidiu chule idi now ni kho khat le sul lai ni sa aba sa thau ding he ti hi that tai ta san ding win tem no we nahi tu lai ta in media house ho news channel ho chule social media ho a eiho chi le nam ei ke sei dan project ei ki bol dan hi ive na he le kuki ka hi ti ding zeng zong za chat chule ti nom jong lo khat lewa hin do ta na hi a hi wangin pathin ta sana chule thudi idin piwa he le pathinin ei pam pai lo diu chule ni kho khat le pathinin ei tun ding diu he ti pa he sei no me nei aji chu phat na le happy nan khan ko thum ke ai zui ding ka hin kum ko a pakai ina ka chen ding he tin david in ta san lal na behelin ana sei nei hichi pathina ta san na chule pathina ngam pela ta sana kinep na nei pa hi tunia nang leken jong inei jing dingin ikitiam nong we nei min e he sip na ho ai lo ai se hum han lang hi jing jong le ei ma ho wang pathin dei bangin that ta in dingo hitin kita na la thudi na che piu hitin hileu han hichi chu han san na inei wa chuban ting le I Hinkho pathin lopi idop sang na thei izo dinga hi ti hi sei nom be na hi hichia pathin song puma Hinkho iman ting wele hiche ka hin kum kho a pakai ina ka chen dinga hi ati pa hi pathin ma ai pui ting wele hiche leise hin khwa jong lungmon thamun na inewa chule hichi ta sa Hinkho ke sai tiang jong le tun sot kum ko a pathin to Hinkho enei khom diu pa hi eho adanga thil poi mo ta he ti pa hi isu min lo ding win ki tim no min hi Hinkho wa tu lai ta in gan thei ha sa nei tho un chule lunggel gan thei na chule ki ngai sit na tam pi inei nau jong le pathin ha kang lo win ei chinga ei venga pathin ai nai chule heche Thina Phaicham Jinglah Jotpa Jotpa lai hi jong le pathin to thon khom hi je in hichi gen the ha sat na pa hi pathin thon pi na wanga ipal gal kai ding ahin hichi ipal gal kai ting le pathina kuna kipana chamna hin khonok na chu hi chan kit tiu hi ti pa hi gela kinep na hing ta nei puma hin khomang dingen kahin tim nom wen hi hichi video hong ke sim anangai ho zo se bon chawen pathin phat thei e bo hen ka ki pa e